Di channel aku. Jadi hari ini aku mau nge-video tentang makeup. Jadi makeupnya itu harus sesuai dengan temanya, bukannya untuk kita pakai yang punya orang tua kita, tapi kita pakai yang kita juga. Jadi yuk ambil. Oke, jadi pertama-tama kemarin aku mainan, aku kayak sempet karena belinya malam. Oke, jadi aku ada cermin, tapi cerminnya palsu lah, dari plastik biasa. Kayak cermin situ. Ini ada working hair dryer. Ini berguna. Ini kalau kita taruh di rambut jadi dingin gitu, kayak kan mendekin aja. Baunya enak, baunya gak enak sih. Next, aku di unboxing ini dapat perfume, tapi dalamnya itu yang bala-bala gitu. Tuh, jadi ambil tuh. Dapat 3 ya dalam satu parfum, dapat 3. Dan yang terakhir tentu perhiasan rambut yang kayak ini. Coba aku pakai. Tuh begitu, bagus kan? Nah, sama aku juga punya makeup nih. Jadi di sini campur. Ini apa tuh namanya? Ini kayak lip gloss. Ini yang lip gloss. Ini lip gloss. Ini eyeshadow. Kalau ini lipstick. Ini lipsticknya. Jadi aku males makanya, karena nanti nggak kelihatan juga, percuma juga nanti dicuci juga. Oke, kita pakai aja untuk tunjukin teman-teman. Oh ya, kalau kalian ambil gini nanti ditaruh di sini, di mix. Jadi warna ini, tapi kalian bisa kalau mau naruh filter ya. Cermin. Wow. Tuh, tapi nggak kelihatan. Itu aku males karena nanti nggak kelihatan juga. Setelah itu kita pakai lipstick. Lipstick ini tentulah nggak kelihatan nih. Di sini harinya panas. Nggak kelihatan nih. Terang kan. Ini aku kemarin banget, tapi cuman penting aja. Ini. Dan yang terakhir tentu blush on. Ini kita pakai di sini. Nanti nggak lama aku juga bikin no mirror makeup challenge. Jadi aku udah pakai makeup nih, tinggal satu yang belum ditambahin. Iya, aku lepas tadi. Ini bagus banget kalau misalnya pergi ke acara, itu bagus loh preset ini. Aku ngeliatin cermin. Iya, buah. Tuh kan. Oke, jadi jangan lupa di like video ini dan subscribe dan komen below apa yang kurang di video aku ini. Nanti aku bakal bikin link